Хаумыгыз, қадырлы дуттар. Рустар менен татар халқының Башқұртстанда урнашуының айырмасы шунда. Рустар баштан уқ айырым ауыл болып ултырған. Татардар көп усырақта башқұрттар менен бірге бір ауылда яшаған. Уларға башқұрт ауылдарының бірей ұсынан урын берілген. Қазіргі күн байыш һәм түньяқ райондарда ауылдың қайһы бір урамын башқұрт усы, тип тер усы, ғасабалар, қазанлылар, татар усы, қазан кешеһе деп йөретеу шунан қалған. Балтас районы Маты ауылы тарихына арналған тапшыру тәқдим итәбеҙ. Балтас районының башқұрт ауылдары. Балтас менен Асқын райондары қушылған түбәк, Шәмдей түз Қарағай, Нарат һәм Имен, Юке, Қайын қатнаш үткән урмандар, армыт-армыт теҙелеп киткән тауҙар иле. Түшкір йылғаһы уяҙ һайын боролоп уралып, уаҡ йылға шишмәләрҙе үҙенә әйҙәй. Иҫке ауыл, Иликәй ауылынан танып ырыуы башҡорттары 300 йылдар элек Түшкір һуына Мата йылғаһы ҡойған урында яңа ауылға нигеҙ һала. Біздің ғадыргәрі ісімді көрсетей болған, қарт көрсетей енді, ол келіп ұтырған болғай. Ақыры пері оймекен мұнда нишәнші елларыныдыр енді етілмейім. Ғадыргәрі ешеген, шыннан қас болад ешеген, ісқауыздан келген біз болғай. Мата ауылына негіз сарыну 1653-55 елларға тұр келі. Немеге қарып шайтып әйт алағығыз? Бұл Ата-бабаларыздан қолған, өңе ағызып қалдырылған шәжәрі бойынша әте алам. Танып башқұртларының ырығы бірінші баштап Матаға келе. Бұл келеуі ең бірінші Болташтан Хазбулат деген бабай келе. Олған ұрының ұрман білен қопланған бұла, білекей оланға жұрт түзіп, Асқын районы іске қозаншы орынан үйленіп, тұрмыш күте башылар Хазбулатының дүрт малайы келіп ұрнаша. Олар овшылық білен шоғыленілер, диаметрі 70-90 сантиметрлі өсіп отырған оғашларға шылық бал құртларына шықып ұяясылар. Құртшылық білен шоғыленілер, ұрман оршып оғашларыны түпліп, Иген шәшу үшін оқланнар болдыралар. Урман кесіп, яз күнлерində бүрене саллап, Түшкі елғасынан Таны елғасына шығарып, ұзатылар. Саф, таза һыу деген мәғәнәле Мата елғаһының исеме қушылған яңы урынға Танып башҡорттарының һыу танып деген ҡәбиләһе Рус дәүләтенә бал, балауыҙ, кейек тиреһе менән яһаҡ түләү өсөн дә килеп урынлаша. Әділ тамғасы дейіп, тамға отқа құябыз, енді құябыз тамға. Ол тамғаны ясай білем де бетмен. Біле едім, ясап құя едік үлгәрі. Язып құя едік оғашынан етіп. Е пышақ біле, е балта білен язып құя едік. Міне бұл, міне біздің қарышы таулар қиғазы ұрманлары болған, қиғазылар Құдыланған енді, қиғазылар біздің мұннан тұқмапта түшіргенлер, толапта түшіргенлер енді, қиғазылар құжа болған, қиғазы ауылы, бек зор ауылы үлгәрі, әлі кәмейлер енді қазір. Балтас районының Мата ауылына қыртанып ұруы башқұрттары неге талған? Башқұртстан Рус дәулетіне қошылғансы, башқұрт жерлеріне көсіп келген халық рұқсәтсіз орынлаша алмаған. Иван Грозный Қазанды алғас, түньяқ Башқұртстанға типтердер, мари, рус, удмурттар келе. Ултырақ тұрмышқа көскен башқұрт ауылдары 1700-ші йылдарда иген иге башлай. Иң бірінші олар сәскенлер орыш, онан орпа, мұнашы иген білен шұғылыңынлар. Бұзай соңғы уақытларда
1800-ші жылларға тобағына олар иге башлағаннар. Көбірек орыш болған, орпа. Маты ауылына негіз қалған Хазбулат нәсілінен Хазбулатов Суфияр өз заманында бик алдыңғы болдықлы ир уламан. Халықтың гешау сағанағы болған тирмендер түтіткен Суфияр Хазбулатовтың дворян дәрежәһе була. Оның билеген дердәре Асқын районы Танып елғаһы буйына, Борай районы Тазлар ауылына хәтле етә. Ихкаул янында Қарыш елғаһы тамағында ла тирмен усадбы түтетә. Мына шу Хазбулаттан торалған нәсіл мына шу ауылға торалған. Менің зүрәтенің әтәсінің әтәсі Нариман кантон башлығы була, айе, кантон башлығы. Жоңардан ике мулла була, Фәйзірахман мулла, һәм шулғатта Сәрвәрттин мулла. Сәрвәрттин мулла өзіміздің Мата ауылында қала, Фәйзірахман мулланы Асқын районы Иске Қазаншы ауылында ике мәхәллә була, бір мәхәлләге мулла етіп шақырып алалар. Ул онда яши өзінің ғүмірі біткенше, һәм Фәйзірахман нәсілі белән китә. Бу Асқын районында торалған. Сәрвәрттин мулла була ауылда. Орас Кулашыны уатында мулла итеп аны сүргінге ұзатылар. Ул шунда вафат була. Заманалар алға бара. Урман төпкілінде ултырған ауыл, дегет қайнату, көмір әзірләу, иген үстіру ішіндәлі сос була. Дегет қайнатқанлар, көмір яндырғанлар, мен білгенде ағайдары тегірмен қырына құрғанлары. Тойыз қап, тойыз мына қайын тұзы салып, шыннан қорағайдан салып, қорағай көміп, немақ яндырып ағызалары енді. Октябрь революцияһы алдынан Маты ауылында 130 йортта 500 кеше яшәй. Граждандар һуғышында ауылдан 17 кеше һәләк була. 1921 елда картоф үстерә башлайлар. Париж коммуна ер көбее ер әпей. Париж коммуна колхозы. Ер көбее ер әпей вәт буңайды. Бұзай, арыш, арпа, шуннан бурайда шешелари, дары шешелари. Ишсен, ватансыл рухлы Мата ауылынан хуғышта 720 ир егет қатнаша. Бүгін бірден бір ветеран, Мөхәммәт Нур ағай Әмиров, бүйік еңеудің 65 еллығын қашылай. Турға ауылға қайттым. Мұнда неге тұрмыш? Қалырға дегеннәрі 2 ел қоласыз. Ике елға, анашыл ұстан оғығыз біле өзіңіз Россияға қайтасыз дейді. Йоқ, мен қайтам, инеемді сағындым дейдім. Инеегіп, не халда ине? Инеем исән ие, әйбәт ие. Ой, менің ине кіпі ине матада йоқ дегендей. Әйбәт кіші бүтін матаға кіндіг әбі болып берді, пала суғайы. Тула ұйықлар теге едіп, тула босалар ебі тілгәрі. Еннен үрліп, тула бұқалын кейіздер босалар ебі. Тұлып шетмен тегелер ебі. Бұрық тегелер ебі тиріден. Мен плотник болдым. Ғұмырға менің балта тимеген мұна ауылда ұзбалар әздір. Балта ұстасы болдым. Фирмалар төзедік, фирмалар күнні дұбырлар төзедік, тегірмен салдық. Балтас районының Мата ауылында 40 танып ұруы башқұрттары ешей. Танып ұруы башқұрттары негізілген башқа ауылдардағы көвік, Маты ауылы халқы әдәби башқұрт тілінің күн байыш диалектінде танып башқұрттары тілінде сөйлеше. Башқұрт тілі өзі 7 диалектте тұра. Башқұрттар бір-бірін оңнамағандары да бар. Мәселен, мына Пермь өлкәсі біздің тіліне олар оңнамай, оларны біз бик ауыр оңнаймыз. Мына шундай Силәбе диалектінен тоже екінші, мына Асқын районы біздің Енеше район. Онда С білән қушып сөйлешелер. Мені Асқын районының
иске қозаншыдан үйленген мұнашы Хазбулатның мұнайлары мұнашына келіп түпленгеш үйленгенлер, олар ти білен сүйлешелер. Біздің оғыл башқұртлары қай біле сүйлешкенлер, олай, олай мұнай қай, шулай мұнай қай дейіп сүйлешкенлер. Қозаншыт башқұртлары дип әйтәті дейіп сүйлешелер. Асқынлық башқұртлары іс білен, Уфа, күнжақ башқұртлар сүйлешелі әй білен. Мұна шул яқла байырла. Мұнда шунысы қызғаныш, әліктені әр дияр бойынша нөнді башқұрт оның грамматикасын түзуші болмаған. Шулай деп, біздің бұл ұқуға қотнашқан енді Татарстаннан келген грамматика әм әдебиетлер білен ұқыдық. Ну, чисто татар тілін білмейміз. Чисто татар тілі екінші. Тоже біздің, өзі біздің сүйлем, башқұрт сүйлемі, тоже мұнашы тонып, суы несіне, ұрыуына қорап қалады. Балтас районының маты ауылы түньяк Башқұртстанда ең матур ауылдардың бірі. Табиғаты ле, кішілері ле, тарихы ла гүзел. Ауылда социалистик хизмет геройы Нурулла Хафизов, полковник Марат Насыров, ерсі Зүлфире Фахридинова, Аграр университет деканы Вағиз Фазлединов туған. Маты ауылы бұрынғы танып ұруының аманаты менен ешей. Тауған ер, туған тіл, тауған ил кішіге Алла тарафынан беріле. Кішінің бұрысы ұшы изгі бүлектерге лайықлы, тұғыры, иманлы тұрмыш кетеу. Балтас районының башқұрт ауылдары. Башқұрттар көп халықтар менен бірге қатнашып күн көрген. Әмме башқұртлығын өзгертмеген. Октябрь революцияһына тиклем ике буат ашу вақыт халық иске түрки тілінде оқай. 1930-шы йылдардан башлап, татарса уқытылған башқұрт ауылдарының үздәренің хаман башқұрт деп итәпләуіне хоқланырға ғына қала. Балтас районының ауылдары тұрағында хүзді келеһі тапшыруда давам итербеді. Хау болығыз!